Hai pilak rimchaksoa angni YouTube channel-o nangkom anga Rachi Marak, ini watching Rach Marak here. So guys, gimingna skang anga na·simangna aganatna ska, angni gital git No Rap release ong·aha. Na·simang angni YouTube channel-o angni nina man·gen, RMK ingipa YouTube channel-o. Anga description-o link-ko on·atgen ne. So angni nibo. So da·alni video-de namen special ong·gen maina angade jikon angade membership-rangko collect ka·esa spend ka·engachimbo mo M88-ni somoio. So mijalo anga membership aro weekly membership, monthly membership-chi spend ka·atora. So 90-ni spend ka·atora. Ia yellow-ko man·a jokona skanggipa spin-ona ade iron man·jolaijok. Aya bilonga. Maina mijarangon anga iako blue-ko man·a mo. Da·o anga total-de 500-san bon·miting. Aro ge·gittam skin man·jok. Da·o anga inan chanchiengjok brigipakoba rakkiainok naki nimna. So an·seng ukoba niangna mo. Indiba da·alni video-ni topic-de ua ong·ja. Da·alni video-ni topic-de namen special. Maina da·alni topic-de an·seng ua gun skin gimikko rank ka·gen. Aro ia ranking-de attribute-ni kri ong·ja. Jekon angade na·simang agan chanchigen mo single damage, double rate of fire nambata nimna dikide ong·ja. Shotgun-ni, gun-ni kri, bagipa bagipa attribute-rang shotgun-na kra·a aro nambata. Uni krisa iade ranking ong·gen. Aro badita jakkalani kriba ong·gen ro. Maina game style-ba namen important. So uni krisa ong·genok iade, mingsongbatide reload speed minus-rangde oksa man·dika. Mo, ua dakgiparangde unsa ka·machi ong·gen, indiba una agrede gimikan kosakchenggen. So an·ching da number 10-ko niangna. So number 10-o M1887-ni skin, number 10-ni skin-de ong·jok an·chingni mijarango ibagipa aro mija bilsiba ibagipa Winterland. So Winterland-de nama, ini attribute-ara uan angni double range aro movement speed single aro reload speed minus. Da·ode, ia skin-ode kali mingsasan benefit man·enga uare nang·ni double range, maina nibo. Nang·ni movement speed-de nang·ni plus ong·oba minus ong·oba na·ade jakkode ra·e ra·bajaengaba uni gimin dita effect ka·jaro. Indiba nang·ni reload speed-de effect ka·a. Mingsongbate nang·ni ia custom-rango bang·batan ma·sienggen reload ka·na namen neng·nika. Maina nang·ni shotgun-ni gisepode mo reload-de namen important. Na M10-koba jakkalbo, jekoba jakkalbo reload-de important. So da·o an·ching number 9-ko niangna. So number 9-ode an·ching ia da·o angni mijalo man·gipa an·chingni Solaris Burst. Kaketko agana ong·ode, one of the best ineba agana man·gen iko. Maina damage-de tip top, guli ge·san amikbrang iangja. Indiba ia guli bini double accuracy-ni giminan monti biko mo, jekon aganode one tap ra·na man·dika. Be·eno chikapsimaia, na drag ka·ode, baskode na dakpil jrima, gun-ba namen jrimin karo. Ua double range ong·ani gimin. Maina agre bik dakimna ra·doatna man·jaro. Uni gimin iade number 9 ong·enga. Aro ia man·angode iko jakkalebo gun skin-de namen nama indioba drag-na namen man·dika. All rounder dakangjaro. Da·o an·ching number 8-ko niangna. 8-ode an·chingni donga mijarango ibagipa Golden Glare, iade uan double rate of fire single range. Da·ode double rate of fire-ni gimin na tarak tarak gona man·gen. Range single dongani gimin chel·aoniba nangatna man·aigen. Indiba ini problem-ara nang·ni ian single reload ong·jok, maina single reload minus ka·gipa ia sepang sepang an·chingni clutch ka·na gita ba nang·ni solo versus squad-ni situation-rango aro nang·ni ia nang·ni custom-rango man·dikaro namen. Uni gimin anga iko number 8-o dona. And reload speed-ni aro jakkalani krisaro, maina ia ina batiba nama nama skin-rang donga. Ia iko manderang jemangan ra·tokaba mo bisong agani aro inditade su ong·ede nikkaljani agana bang·batan. And number 7-ode ia an·chingni mijao ibagipa silver, an·chingni ian Terreno Burst ingipa. Jemangan angko Instagram-o follow ka·a, na·simangna agansoaha. Mo, ia gun-de tip top. Maina armor single penetration na ma·siaba mo penetration-ko mija update-ode komiatahaba M1887-niko. Da·ode iano armor penetration single dongani gimin. Na·a guli goa ong·ode mo head connect ong·ode sitelaia, dike ong·ja nang·ni gipin gun-rangde mo head nanga ong·ode sia sia dakaiaba, iade dike ong·ja. Nangtelaia, sitelaia, aro na·a nang·ni jeona vest aro helmet-de, o daganabo. Nang·ni level 3-ni vest ong·bo, nang·ni level 3-ni jeba ong·bo, mane man·aiaro, man·chakaia. Ua bostuko namen karo anga ino. So, iako an·ching alamala ino niatna mo. Hai, dakode an·chingde next gun-o niangnajok. Dakode an·chingni number 6 gun-de mai ong·gen. Number 6-o donga an·chingni Rapper Underworld, angni one of the most favorite. Da·ode iade mo, angni nikani gitade ia gun skin-de ia an·chingni top 10 list-o number 1-o ong·na krachim. Indioba, ini bonsa problem donga. An·chingni accuracy-ni, basko baskora iara nangjaro. Uni giminsa iko anga indike ranking on·aha. Ong·jaode ia gun-de, oh bhai sahab, tip top sa. Maina nang·ni double rate of fire-de important, dabate reload speed plus. Da·ode ia dakgipa attribute de namaro, nang·ni shotgun-nade. Na·a M10-koba nibo gitchakgipa, double rate of fire aro single reload. Iade namaro dakgipa, iagipade. Ian best agane ong·ode. So, ianade nang·ni kal·nade suk ong·a. Aro jemangan iako jakkalaha, gimikan ma·sia iani headshot nangakode, tip top ong·a. Da·o an·ching number 5-ko niangna, number 5-o mai donga. Number 5-ode an·chingni da·o ge·sa headshot king. Bang·batan jakkalaikode, aro an·chingni gun skin-oni gisepo common ong·batgipa gun skin, an·chingni One Punch Man. Da·ode ian single damage, double reload speed. Aro single damage, double reload speed-bani nang·ni best, nang·ni jekonade one tap-ni best iasa, attribute-sa. Aro accuracy minus ong·ani gimin, nang·ni be·enode chikkapjaenga, direct headshot rim·na altuaro, one tap-nade namen nama. Indiba uan accuracy-ni benefit-ba donga, indiba disadvantage-ba donga. Maina accuracy komiani gimin basko baskode body shot goba sirongjaro. Ha, da·o an·ching number 4-ko niana. Number 4-ode donga an·chingni, ma·sia bang·batan angko ianode jinaba donga, indioba an·chingni Top Incubator-ni ian Burst mo, badika anga ini bimungko amantangja, Denizen ma maiba dake minggipa. So, iade single damage, double rate of fire mo. Aro movement speed minus. Da·ode kaketko agana ong·ode manderang gimikan agangen ian best ong·na nangachimde indiba. Indi ong·ja. Da·o an·chingni Rapper Underworld double rate of fire ukon jakkale niaibo ian apsan. Mamung difference dongja. Kali alamala damage-an bataia. Da·ode na·a one tap-naban dita na·a i·jawa, nang·ni gipinnaban dita namkajaro. Indiba all rounder-nade choliaro, nang·ni normal jakkalnade choliskaro. Normal-nade cholia. Indiba indike one tap-rangna, uni ja·mano indike gona gitade. Da·ode nibo rate of fire donga kaketkode mo na·a single gulichi bon·atna man·gen ine ka·dongnabe manderangkode. Na·ade changgni gona nangtelaigen. Maina rate of fire-ni kaman dapet dapet goaniko ta·rakatani mo. So, una, ia number 4-o. Da·o an·ching ga·sugiparangko nianggen. Number 5-ko. Oh, sorry, number 3-ko. Number 3-ode an·ching donga Tropical Parrot. So, Tropical Parrot bang·batan ma·sia ini gun skin-ni power-kode tip top. Da·ode iako maina dakpile number 3-o dona. Da·ode gimik bostu minus ong·oba na·a ukode maintain ka·na man·ja mo, na reload speed-ko ta·rakatna man·ja indiba. Range minus ong·oba, na range-kode on·tisa sepang kali angina gonaba man·aro. Uni gimin ian namskaa. Ino da·o single damage dongani gimin nama. Accuracy single dongaro, double ong·jane, single dongani gimin. Nang·ni headshot-o chikkapjokode guli gimikan chikkapengaro. Indike bingbangaba dongja, mamba dongja. Aro badingan badingan gen altuimna nangengaro headshot-rangba. And iakode na·simang ma·sia, an·chingni YouTuber saksa, Like Bro-ba jakkalenga mo. Da·o an·ching number 2-ko niangna. Number 2-de ia angni most favorite gun skin aro one tap-ni best gun. Aganane iano donga kaketni gisepo best gun. One tap-ni gisepo. Single damage ming double range. Double range dongode indin damage bang·a, aro damage on·taiaha, iade double damage donga ming apsanaiha. Indiba iniba uan problem donga, nang·ni accuracy-ni problem donga, uni gimin number 2 nangjade ikon number 1-o on·oba gualani dongjachim. Unasa ikode number 2 dona. Da·o an·ching number 1-ko niangna. Number 1-de bang·batan ma·sia ikode, ian an·chingni Hand of Hope. Aro iana bate nambatgipa attribute-rang M1887-nide dongjawakon. Single damage, double reload. Anga agana, anga an·tangan da·o ia blue-ko jakkalenga, da·o gipin ia rate of fire-ko jakkalenga mo. Anga ka·sine rika. Double reload-ko jakkal tingtingimna da·ode angade mo reload ka·ako dakpile ka·sine rika gipin gun-nikode. Aniade ta·rake, nang·ni one tap-naba nama, custom-naba nama, nang·ni BR mo, an·chingni rank match-naba nama, gimikgitan nama. So, ia number 1 ong·e donggen. Aro angni nikaniode mikkangchiba number 1 ong·e dongkugenkon. So, angni nikaniode ian mo. So, na·simang aganbo na·simang ia list-ko name nika namnikja. And ia video-ko na·simang namnika ong·ode, like ka·atbo, comment ka·atbo, ba namnika. Namnikja ong·ode dislike ka·ataibo mo. And angni video-koba iange nibo, nipabo mo. Namen alamala neng·kalin tariaha. Man·a gita, an·tangni jekon sepango donga unikon mo idea-rangchi tariataha. So, da·alni video-de ian. I hope na·simang enjoy ka·engen. I will see you in the next video. Until then, bye bye.